Mono ang khai. APL na BPL? BPL, APL ki ja? APL. Toi APL na BPL? To ration card? Ration card to APL. APL. যে তুমি করোনার ভ্যাকসিন দেই বয়স হয় সবাই লাই। হ্যাঁ, সবাই লাই আমি। হ্যাঁ। আমি দুইবার, দুইবারই লাই। হ্যাঁ, তো মজা হয়। আর বাকি যদি রেহে হলে ওমানকে বলবা করোনা ভ্যাকসিন লাগি কই। হ্যাঁ। Kono ni pa he de khoti jun kono jaite ni pa he amni. To card BPL na APL? APL, iyo BPL. BPL. To ekhan iyo সরকার কে কা মাঙ্গে তোর ইচ্ছা? ঘরে মাঙ্গে দরকার আর কা মোর। ঘরে মাঙ্গে? হ্যাঁ, ঘরে দরকার মোর। ঘরে না খেতে ঘরে যে মাঙ্গবো মুই। আর লেট্রিন মে না হ্যায়? না খেয়ে দেখো ভাঙা টুঙ্গা লে আহে। তো বাট্টা পা, ইয়া, পা নাই, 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 নাই। বয়স হইন, বাট্টা পা, ইয়া, বয়স হইন। হে কে জাত কাহা হোগি। মোর জামাই তুলে হ, হে কে কাগজ গজ দে, হে কই এখনো কোনোই নাই। জামাই কে হইন। কোনোই নাই। তো কাগজ জমা দে রে। দে হে জুন আগে জমা। হ্যাঁ, তো বয়স, ইয়া, বাট্টা পাবে উপযুক্ত হইন নাই। তব নি পাহিন। আর হিয়ে তুমি কয় জন আহে? আমি তিনে মাছ না। তিনি? হ্যাঁ, মোর একটু ব্যাপার, আমি বুড়া বুড়ি। তো হিয়ে তুমি, ইয়া, তিনে জনে ঘুমায় না, রাহে না? ওই তো ঘরে ঘুমাইলা, ওই তো গরু ঘরে ঘুমাইলা। তো এখান তই মাঙ্গা তিন ঘাট। হ্যাঁ, ঘর দেবে হলে ঘরে লেবে, আর কা লেবে? কই যাও? Ani takhuk Rajesh to saino khwnaikha. Haiphano tini chwng Poddobil RD block ni bisingo klaijak Uttor Poddobil ADC village. O Paija kami Mudibari yang elaka o chwng visit khlai laikha. Chini kwbangma borok rok visit khlaithani chwng nukha, kwbangma borokni nok mannani upojukto, omo hai borok nok maya kho. Kwbangma jaga twi ni sothik babe tak bo sokya kho. Supply ni twi uram uram thango, uram uram thangya, omo hai position rok chwng nukbukha. Aborok ritimoto sarokjaknani wngthun. Karon twi sara borok banchi maya, omo hai ghotna rok chwng nukbukha. Emon poribar no chwng nukbukha, bini bwsai kwrwi, bo khoroksa bidoba, tak bo bata maya kho, omo hai poribar bo bata mannani wngthun, amtwi rok chwng nukbukha. Tai bising bising chwng mo bo ma sabukha, je borok tabuk bo 45 ni simi ayango je saka boyos kajak. Swngkha chwng ambo norok corona ni vaccine rok narwk nahaka, kwbangma borok nahaka, jara nahaya ko borokno chwng onurodh khai saka, abo nahaya ta tongdi, nahajabaidi hinwi omorok chwng nukha. Ang obono kwcharno muchungo, chini oroni manoniyo EM ebong manoniyo Bidhan Sabha ni adong borok obono, o borokno chwng je visit khai thangmani borokno kaham khai teisa naikolwi thik thik borok mannani upojukto borokno sorkar ebong prosason torof theke nangmani chubachu rinani wngthun hwnwi ang bongni dristi akorshon khlai. Hwnkhe nwng khe Tipra Mothani kaisa chairman member eba tamo nwng tam podo tong? Ang tabukbo chwngno omo hai pod bagwi riya kho, chwng kaisa Tipra Mothani adongno o amchaini, hwnkhe Tipra Mothani wngwino chwng tini oro visit khainani phaikha. Sudu o jaga simiya, agami dinobo chwng naithangnai, borokni tamo tamo jwngjal tong, tamo tamo somosya tong, abo chwng nai prosason ebong sorkarni mokolo khiklainai. Tei kubuni amchaini lukurokno tamo kok kwcharno muchungo? Obono kwcharno muchungo, mo corona period o, mo pandemic period o chini takhuk tei bukhuk song kwbangma amchaini borokno obono kwcharno muchungo. Norokbo chini borok je jwngjalo kwlai tongnai, kebo nok kwrwi, kebo twi ma nwngya, kebo BPL card mannani upojukto wng tongbo manya, kebo khitai nok manya, oborokno naiya koi sorkarni mokolo phunuknani wngjakthun, obono ang bongno kwcharnani muchungo.